قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю насигьатыбыз къурбан соймакъны гьакъында болажакъ. Аллагьу Таала бизин бийибиз Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны Намрут деп айтагъан зулмучу пачаны айлар булан гьазир болуп, онгарылып, яллатгъан уллу отундан къутгъаргъан заманда, Ибрагьим алайгьиссалату вассалам оьзюню халкъын ислам динге чакъырма башлагъан деп айта, къардашлар. Бу гьалиги Турцияны топуракъларында болгъан. Ибрагьим алайгьиссалату вассалам халкъны динге чакъырса да, олар гелмеген. Булар гелмегенден сонг, къырыйында оьзюнден гиччи Лут пайхаммар да болгъан, къырыйында оьзюню къатыны Сарат да болгъан. Булардан бирче Ибрагьим алайгьиссалату вассалам Аллагьны буйругъундан Шамгъа, Сириягъа гьижра этип, гёчмеге деп айтып, ёлгъа чыкъды деп айта. Арадан заман гетген заманда, гёчгенден сонг, Ибрагьим алайгьиссалату вассалам Аллагь учун союлагъан къурбанлардан къанып болмай, бир керен 1000 къой, 300 сыйыр ва 100 тюени сойгъан. Сойгъандан сонг, кёкдеги малайиклер де, ердеги адамлар да бек ажайып чомарт болду Ибрагьим алайгьиссалату вассалам чомартлыгъына къарап. Сонг Ибрагьим пайхаммар айтгъан: «Эгер де мени уланым болгъан эди буса, Аллагь учун шо уланымны да сояр эдим», — деп айтды. Шончакъы да Аллагь учун этилеген затдан тоймакъ къанмай эди деп айта Ибрагьим пайхаммар. Арадан заман гете, Ибрагьим алайгьиссалам бу айтгъан сёзлерин унута. Сонг Ибрагьим пайхаммар оьзюню къатыны Сарат булан, сонг муну дагъы да къарабашы болгъан, къардашлар, Гьажар деп айтагъан, Исмаил пайхаммарны анасы. Булар бир пачаны янына, бир ишлер, узун хабар, къардашлар, бир пачаны янына баргъан заманда бу къарабашны савгъат этип берген. Бу къарабашы Гьажарны да оьзюню къатыны Сарат булан бирче Ибрагьим алайгьиссалату вассалам бу къурбанлардан союп, арадан заман гетген заманда, бу айтгъан сёзлерин унутгъан заманда Байтул Мукъаддасгъа гёчдю деп айтып эсгере. Саратдан Ибрагьим пайхаммарны яшы болмагъан. Къатыны айтгъангъа гёре, Ибрагьим алайгьиссалату вассалам оьзюню къарабаш, Гьажар деп айтагъан къарабашын къатыны этип алгъан заманда Аллагьгъа тилеме башлагъан деп айта Ибрагьим пайхаммар. «Я Рабби, гьей Есим Аллагь, сен магъа ярай буса яш бер», — деп айта. Аллагьу Таала муну дуасын къабул этип, бугъар Исмаил пайхаммарны берген. Исмаил, арадан заман гетген заманда Исмаил пайхаммарны да, оьзюню къатынын да, Гьажарны да алып, Байтул Мукъаддасдан, къардашлар, Ибрагьим алайгьиссалату вассалам о яшын да, къатынын алып, онда апарды деп айта. Байтул Мукъаддасдан Маккагъа апаргъан. Онда апарып, оланы къоюп, бир-бир алимлер айта, 7 йыл чагъына етишгинчеге Исмаил пайхаммаргъа, бир-бир алимлер айта, 13 йыл чагъына етишгинчеге Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалам Байтул Мукъаддасдан, Палестинадан къатыныны, яшыны янына Маккагъа бара эди деп айта. Шу бир гече Ибрагьим алайгьиссалату вассалам тюш гёре. Тюшюнде Аллагьу Таала айта Ибрагьим алайгьиссаламгъа: «Я Ибрагьим алайгьиссалам, сен Аллагь учун, — деп айта, — оьзюнгню уланынгны къурбан этип сой», — деп айта. Бу гёрген тюш Аллагьдан экенине, Аллагьдан гелгенине мюкюр болгъан заманда Ибрагьим пайхаммар оьзюню уланы Исмаил алайгьиссаламны Маккадан гьалиги Минагъа къурбан этип соймагъа деп айтып, яшын апарып айтды дей оьзюню уланына: «Гьей яшым, Исмаил алайгьиссалам, Аллагьу Таала магъа буюрду, сени къурбан этип сойсун деп айтып, шогъар сен не айтарсан?» — деп айтды дей. О заман къарагъыз, къардашлар, бу яшны гертилигине. Исмаил алайгьиссалам айта: «Гьей атам, Аллагьу Таала сагъа эт деп айтгъан затны, буюргъан затны эт. Иншааллагь, сен мени табарсан Аллагьны буйругъуна сабурлукъ этип, Аллагьны айтгъанын этеген кюйде табарсан, Аллагьны айтгъанын эт, гьей атам», — деп айтды дей Исмаил алайгьиссалам. ерде Аллагьу Таала Ибрагьим алайгьиссаламны да, Исмаил алайгьиссалату вассаламны да гертилигин халкъ арада, малайиклер арасында загьир этип, ачыкъ этген заманда, Аллагьу Таала булардан да мен артыкъман, чомартман деп айтып, оьзюню чомартлыгъын билдирме сююп, минг йыллардан женнет ичинде сакъланып турагъан акъ къочкъарны Ибрагьим пайхаммарны алдына алып гелген. Сен шуну уланынгны орнуна Исмаил пайхаммарны соймай, шу къочкъарны соярсан деп айтып, Аллагьу Таала оьзюню чомартлыгъын малайикни алдында, халкъны алдында загьир этген, къардашлар. Китапларда алимлер айта, эгер де шо заман Аллагьу Таала Исмаил пайхаммарны орнуна къой бермеген буса, гьали бизге Къурбан байрамлагъа къойну, гьайванны орнуна яшларыбызны, уланларыбызны соймагъа гёрсетер эди деп айтып. Шундан, къардашлар, бизге къурбан соймакъ деп айтагъан зат гелген. Къурбан деп айтагъан зат не затдыр, къардашлар? Байрам гюнде, байрамдан сонг гелеген уьч де гюнде, ташрикъны гюнлери деп айта, Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун союлагъан гьайвандыр, къардашлар. Именно союп къурбан этмек, къардашлар, Ибрагьим пайхаммардан гелген. Алда да Ибрагьим пайхаммар болгъунча да къурбанлыкъ болгъан. Тек союп къурбан этмей болгъан. Алда тавгъа бир-эки чыгъарып, къойланы яда башгъа оьзге затны сала болгъан. Кёкден ялын гелип, шону къабул эте эди, Аллагьу Таала къабул этмеге сюйсе. Именно союп, къурбанны союп этилеген къайдасы Ибрагьим пайхаммардан гелген, къардашлар. Амма шу къурбан деп айтагъан къурбанлыкъгъа башгъа арапча аты да бар, узугьият. Узугьият деген сёзню маънасы тангны шавлалары деп геле. Гюн чыгъып бир 40 минут гетген заманда къурбан соягъан вакъти гиреген саялгъа, шо вакътиде гьайванланы соягъан саялгъа, тангны шавласына байлавлу болмакъ саялгъа, шо союлагъан гьайвангъа узугьиятуна, ай, къурбанлыкъ, тангны шавласы деген атны къойду дей. Къурбан соймакъ Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа борч болса да, Аллагьу Таала бизин умматгъа суннат этген. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьз къолу булан акъ бичилген мюйюзлери булан иркни оьз къолундан союп гёрсетди дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Маккадан Мадинагъа гьижра этип, оразаны, закатны, сагьны, гьажны, оьзге затланы борч этип, бир-бир затланы суннат этген йимик, бусурман йылларына, гьижра йылларына экинчи йыл Аллагьу Таала къурбан соймакъны бизге суннат этгендир, къардашлар. Къурбан соймакъны гьикматы. Неге Аллагьу Таала къурбан союгъуз деп бизге неге айта, къардашлар? Шону гьикматы недир деп айтып сорасагъыз, къурбан соймакъдан гюнагьлардан гечмекге кафаратдыр, къардашлар. Бир. Экинчиси, Аллагьу Таала инсангъа этген яхшылыкъланы санама башласа, ону, Аллагь бизге этген ниъматланы санама башласа, ону алды да, арты да ёкъдур. Бизин гёреген, эшитеген, сёйлейген, ойлашагъан, къоллар берген, бутлар берген, алды-арты ёкъ Аллагьу Таала бизге этип турагъан ниъматланы санаву. Шо къурбан соймакъ булан Аллагь бизге этип турагъан яхшылыкълагъа, ниъматлагъа шюкюрлюк этгенлерден болуп токътайбыз, къардашлар. Оьзю оьмюрюнде бир керен сама, нечакъы амалсыз болса да, ярлы болса да, оьзю оьмюрюнде нечик де бир керен сама соймай къоймасын деп айта къурбанны. О якъда бир 10 адам бар буса, мисал учун айтаман, 10 болсун, 12 болсун, 20 болсун, бир 10 адам бар буса, шо 10 да адамдан бирев Къурбан байрам гелген заманда къурбан сойса, къалгъан уьйдеги тогъуз да адам къурбан соймакъдан къутуладыр, къардашлар. Къурбан соймакъдан къутула, тек шо соймагъан адамлагъа къурбан сойгъандан йимик савап болмай. Эгер де къурбан соягъан адам оьзю ният этеген заманда, соягъан заманда ният этмеген буса: «Гьей Аллагьым, шу мен сояжакъ къурбанымны соймакъ булан магъа болагъан йимик савап мени уьюмдеги, ожакъдагъылагъа да болсун», — деп айтып, шулай ният этсе, соягъан адам, шу оьзюне болагъан йимик савап шу уьйдеги, ожакъдагъылагъа да болар деп айтып эсгере. Къурбан соймагъа болмай буса, къардашлар, гючю ёкъ буса, шу вакътиге гьюрмет этип, тавукъ сойса да, хорос сойса да, бабуш сойса да, къаз сойса да, не зат сойса да, вакътиге гьюрмет этип, къан тёкмек яхшыдыр, къардашлар. Билал асгьаб разияллагьу ангьу къурбан союп болмайгъан заманда вакътиге гьюрмет этип, хорозну сойгъан эди деп айтып эсгерип геле. Бу къурбан бола деген зат тюгюл, къардашлар. Вакътиге гьюрмет этмек. Шонда болмайгъанлар алдагъы заманларда, асгьабаланы заманында, табиилени заманында шу вакътиге гьюрмет этип, Не садагъа этсем де, бир садагъа этмей къоймасман деп айтып, шу Къурбан байрамына гелген заманда садагъа этейим деп айтып эсгере. Гьали биз Ораза байрам болгъан заманда, къардашлар, нечакъы арив садагъаларыбыз да бола. Шону йимик, шолай кёп болмаса да, шу байрамгъа гелген заманда, олай мен уьч ярлы адамгъа, уьч пакъыр адамгъа оьзюню янында бир болагъан садагъаны этмей къоймасман деп айтып, туз пачка берсе де, шекер пачка берсе де, яда илячгъа зат берсе де, бола туруп, къардашлар, шу байрамгъа гелген заманда шу вакътиге гьюрмет этип, къурбан союп болмай бусагъыз да, садагъандан сама шу вакътини сыйлагъыз. Къурбан соймакъ булан, къардашлар, къан агъыздырмакъ булан инсан къаркъарасындагъы гюнагьларындан чайылады. Шо чайылмакълыкъ бары санларыны ечилсин учун, тырнагъына, тишине, тюгюне, бары санлары гюнагьдан чайылсын учун, къурбан соймагъа деп айтып бир 10 гюн алдын, Зулгьижжат айны биринчи гюнюнден башлап, тырнагъын тюшюрмек, тюгюн тюшюрмек, яда тишин чыгъармакъ яхшы тюгюлдюр. Къурбан соягъан заманда къаркъараны гюнагьларындан чайылагъан йимик, шо тырнакъны, тюкню, тишни гюнагьлардан чайылсын учун бир 10 гюн узагъына соймай туругъуз деп айтып эсгере. Амма чарасыз болгъан заманда, мисал учун, адамны тиши бек авруй, чыдап болмай. Чарасыз болгъан заманда тишин чыгъармакъ булан да башгъа онда зарал болмас деп айтып эсгерип де геле. Соягъан заманда оьз къолуна соймакъ да суннатдыр, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзюню мубарак къолларындан бир керен 62 тюени сойгъан, къалгъанын 38 тюени Али асгьабгъа тапшурду деп айтып эсгерди. Бу тапшурмакъ булан да биз англайбыз биревню вакил этме ярайгъанлыгъын. Мисал учун, гиччи яш, яда къатын гиши, яда къанны гёрсе къоркъагъан адам, яда къуваты ёкъ, авруйгъан адам деп айтып тапшурмагъа желательнодур. Мугьаммад алейгьиссалам Али асгьабны вакил этип соймагъа тапшургъан эди. Сойгъунча алдын «Важжагьту важгьия» деп айтагъан дуа бар, къардашлар. Айтсагъыз арив болур. Кёбюгюз де билмей билесиздир, алгьамны алдында охуйгъан дуа. Сойгъунча алдын: «Важжагьту важгьия лиллази фатара ссамавати вал арда гьанифан муслиман ва ма ана минал мушрикин» деп шу дуаны мушрикинге ерли айтып токътамакъ яхшыдыр, къардашлар. Къурбан соягъан заманда союлагъан гьайванлар: 5 йыл битип 6 йылгъа гирген тюе, 2 йыл битип 3 йылгъа гирген сыйыр, гамуш, яда буса эчки, 1 йыл битип 2 йылгъа гирген къой. Къойланы да айта, 6 ай болагъан къоюну да къурбангъа соймагъа ярай, эгер де шо къой бек семиз буса, бек семирмекни гючлюгюне алты тишлери де тюшген буса, шулай къойну соймагъа ярай. Тек ярай буса да, 1 йыл битип 2 йылгъа гирген къойну соймакъ артыкъдыр деп айтып эсгере. Соягъан заманда ният борч, къардашлар. Юрекде ният этме герек. Мен ният этдим Аллагь учун сюннет къурбанны соймагъа, Аллагьу акбар деп айтып, юрекде нияты болмагъа борчдур, къардашлар. Амма шо ниятны тили булан айтса, яхшыдыр, адам юрегине шайтанны васвасын тайдырмакъ учун. Соягъан заманда союлагъан гьайван не аврув болса да, не кемчилик болса да, гьайванны аздырагъан, гьайвангъа бир кемчилик, нукъсанлыкъ гелтиреген гьар бир аврувлардан таза болма герек бола, къардашлар. Мисал учун, гёзю чыгъып, къулагъы гесилип, мюйюзю сынып, яда буса къолу-буту сынып, гьайван шо ишлери саялы аза буса, арый буса, къардашлар, шо гьайванлар да къурбангъа ярамайдыр, къурбангъа тиймейдир, къардашлар. Къурбан соягъан вакъти гюн чыгъып, бир 40 минут гетген сонг къурбанны соядыр, къардашлар. Тек бир зат бар, къойланы къурбангъа деп айтып, гьайван болсун, къой болсун, шону алагъан заманда бола туруп, сав къойну алма къарагъыз, къардашлар. Бир ярты къулагъы, уьч пайдан бир пайы къулагъы гесилген буса да, имам Абу Гьанифа мазгьабында ярай деп айта буса да, къардашлар, бола туруп башгъа имамланы сёзлерине, мазгьаблар чыкъмайгъан кюйде, бола туруп имам Шафии мазгьабына къайдада къурбан соймакъны гьайын этигиз. О саялы бу къойланы сакълайгъанлагъа да тилев, эгер Къурбан байрамгъа деп айтып къойлар сакълайгъан адамлар бола. Шолай сакълайгъан заманда къолу-буту сав болагъан кюйде, къулагъы гесилмеген кюйде, мюйюзю сынмайгъан кюйде, арив шулай сав къайдада сакъламакъны гьайын этмек тарыкъ бола, къардашлар. Къурбан соймакъны, вообще соймакъны гьикматы. Неге гьайванны соя, къардашлар? Неге тюртюп оьлтюрмей, неге тюбекни уруп оьлтюрмей, неге соя, къардашлар? Соймакъны гьикматы булайдыр. Гьарам этни гьалал этден айырмакъдыр, къардашлар. Гьайванны сойгъунча алдын этин ашамакъ гьарамдыр. Гьайванны союп, шону къанын да агъыздырмагъа агъыздырып, этин де таза этип, сонг шо гьайванны этин ашамакъ гьалал бола, къардашлар. Шо къаны агъызылып, гьайванны эти тазаланмаса, шо гьайванны эти де гьарам бола, къардашлар, донгузну этин ашамакъ гьарам йимик. Неге? Шо къаны агъылмагъан, эти таза болмагъан гьайванны этин ашамакъ булан адамны къаркъарасында кёп аврувлар бола, донгузну этин ашагъанда инсанны къаркъарасында кёп аврувлар болагъан. Бу соймакъ Аллагьны уллу рагьмусудур гьайванлагъа этилген, къардашлар. Гьайванны шариат айтагъан кюйде сойса, шо гьайвангъа лап да енгил, лап да рагьат, лап да тынч оьлюр деп айта, мурдар оьлмекден эсе. О саялы гьайвангъа рагьму болмакъ саялы, гьайвангъа тынч оьлюв болмакъ саялы, рагьмучу Аллагьны аты булан башлайман деп, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп, полностью бисмиллагьны айтып союгъуз деп айтып эсгерип геле, къардашлар, соягъан заман. Къурбан соймагъа деп айтып биревге тапшура буса, алда да айтып да къалдым, шо адам адилли адам, намаз къылагъан, тартмайгъан, ичмейген, Аллагьдан къоркъагъан адам, шулай адамгъа тапшуругъуз дей. Пасыкъ адамгъа тапшурмасын къурбанлыкъны соягъан заман. Гьайванны тапшурагъан заманда етишген, совершеннолетний адамгъа тапшуругъуз дей. Яш адамгъа, совершеннолетний тюгюл адамгъа сой деп айтып тапшурмакъ, о да нежелательно. Соягъан адам гьакъылы болагъан адам болма герек. Неге тюгюл эсе, соягъан заманда адамгъа ният этмеге борч бола. Адамны гьакъылы ёкъ буса, адам ният этип болмай, о сойгъан гьайванны къурбанлыкъгъа да тиймейди, къардашлар. Эгер де, мисал учун, ичип сойса. Соягъан адам эргиши, къатынгишиге нежелательно, бусурман адам болма тарыкъ. Гьалиги китап агьлюлер, алда китап агьлюлер къурбан соймакъны къурбанлыгъы бола деп айта болгъан. Огъар бир определённый условиялар бар. Гьалиги заманда, къардашлар, китап агьлюлеге къурбанны сойдурса, китап агьлю деп айта жугьутлагъа да, христианлагъа. Гьалиги заманда шолагъа къурбанны сойдурса, къурбанлыкъ болмайдыр, къардашлар. Бусурман адамдан къайры къурбанны сойдурмагъа да ярамайды. Тапшурагъан заманда гёзде гёреген адам, осал зрениясы булан адамгъа тапшурмагъыз деп айта. Гюндюз вакътиде сойсун деп айта. Гече соймакъ бек сёгюле, ким биле, терс кюйде, арив тюз къайдада соймай къоймагъа болагъан саялы. Соягъан заманда, къардашлар, гьайваныбыз сав болмакъ тарыкъ. Шу ерде бираз бек тергев беригиз. Сав болмакъ, сав болмакъ деп айтагъан зат маънасы юрюйген, айланагъан, тербенеген, сойгъан заманда къаны агъылагъан. Гьали шу сав болмакъ деп айтагъан маънаны лап да гиччи къайдасы, мисал учун, гьайван авруп турагъан заманда, авруп турагъан гьайванны уьстюне барса, шо лап да минимум шону гёз къапмачлары да тербене буса, къаркъарасы бир ерде тербенмей, къуйругъу да тербене буса, сойгъан заманда бир уч къан чыгъа буса, шолай гьайванны этин ашамагъа гьалалдыр, къардашлар. Уьч аламат болду. Шу уьч де аламатдан эки аламат бар буса, мисал учун, къуйругъу тербенмей, къаркъарасы бир ерде тербенмей, гёз къапмачлары тербене, сойгъандан сонг бир уч къан да чыкъды. Шулай союлгъан гьайванны этин ашамагъа ярай буса да, нежелательнодур. Амма шу уьч де аламатда бир аламат бар буса, къуйругъу да тербенмеди, къаркъарасы да тербенмей, сойгъан заманда къан да чыкъмай, амма сойгъунча алдын гёзлери тербенеди. Шо заман шу гьайванны этин ашамакъ гьарамдыр, мурдаргъа саналады, къардашлар. Шо саялы айта, соягъан гьайван сав болмагъа тарыкъ деп айта. Гьали шу тамагъына соягъан къайдасына гелейик, къардашлар. Гьайванны тамагъында хыртыкъ бола, шишка бола. Шону сиз де айтып да эшитгенсиз, шу хыртыкъны уьст ягъындан сойса, гьайванны эти мурдар бола деп айта. Бу неге айта, къардашлар, шу хыртыкъны уьстюнден сойса мурдар бола деп айта? Неге тюгюл эсе, шариат айтагъан хырдаллар полностью гесилмей. Гьайваныбыз гьалал болсун учун, къурбаныбыз къурбан болсун учун бизге гесмеге борч болгъан санлар бар. Шо санлар, къардашлар, эки де хырдан, ашда, сувда юрюген хырдан бир, гьайванны пусу юрюген хырдан эки. Ва шуланы гесмек полностью борчдур. Ва эки де къан тамуру бола шо хырданланы артындагъы. шу къан тамурланы гесмек къатты суннатдыр. Бир-бир алимлер айтагъангъа гёре, бир-бир алимлер айта, шоланы да гесмеге борчдур деп айта. Шу хыртыкъны оьр ягъына гессе, шу хырдаллар полностью гесилмеген саялгъа, имам Шафии мазгьабда алимлер айта, хырдалны оьр ягъын соймакъ булан шу гьайван мурдар болур деп. О саялгъа шугъар да бек тергев беригиз. Соягъан заманда, къардашлар, чалт къайрада сойма тарыкъ. Астаракъ алгъасамай, астаракъ сойса, бир-бир ерде гьарам бола, бир-бир ерде карагьат бола. Эгер сен астаракъ соймакъ булан гьайван оьлюп къалса, хырдаллар полностью гескинчеге, шо гьайван мурдар болагъан саялгъа, чалт къайрада союгъуз деп айтып эсгере. Соягъан заманда гьайванны елкесинден соймакъ яда къабургъасындан, ягъасындан соймакъ да гюнагьдыр. Соягъан заманда гьайванны тюп ягъындан сойсун, хыртыгъы бар ерден сойсун деп айтып эсгерип геле. Соягъан заманда къолундагъы бичагъы итти болсун. Соягъан заманда бичагъы да уллу болсун. Шо бичагъы итти этеген заманда башгъа гьайванланы алдында итти этмегиз деп айтып эсгерип геле. Гьайванны соягъан заманда башгъа гьайванлар гёреген кюйде соймагъыз деп айта. Гьайванны сойма апаргъынча алдын ону гёзлерин бир къумач гесек булан байлагъыз, шо соягъан адамлар гёрмейген кюйде. Шо этмеге яхшы затлар, къардашлар. Гьайванны эки де хырданы гесгенден сонг дагъы артыкъ гесмегиз деп айта. Эки борч болгъан хырдаланы гесгенден сонг дагъы да артыкъ гессе, гьайван инжине, гьайванны инжитмек булан сен гюнагь къазанасан, о саялгъа борч болгъан хырдаланы гесип токътап къал. Гьайванны полностью башын да гесип, гьайванлар, башгъа гьайванлар гёреген кюйде гьайванлар алдына салмагъыз башын деп айтып эсгерип геле. Гьайванны соймагъа деп айтып апарагъан заманда, аранда уьйден чыкъгъынча алдын яхшы кюйде ашама зат да берип, яхшы кюйде сув да берип, тойдуртуп, рази этип, шу къайдада гьайванны чыгъарыгъыз деп айта. Гьайванны къурбан соймагъа чыгъарагъан заманда такбирлер салмагъа желательно, къардашлар. Такбирлер салагъан заманда шу гьайванны нас ерде, аранда бокъ-сийдик бар ерде этмей, таза ерге чыгъарып бола буса, такбир салмакъ яхшыдыр. Такбир салагъан къайдасы: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир ражим, бисмиллагьир рагьманир рагьим, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп айтып, шунда байрам гюн болгъан заманда такбир салабыз. Шо къайдада такбир де салабыз. Такбир салып битгенден сонг уьч керен салават да салмакъ яхшы. Уьч керен салават салып битген сонг Къулгьу, Къул агъузуну охуп, Аллагьгъа: «Я Аллагь, биз сояжакъ сюннет къурбаныбыз баракатлы къурбан болсун. Ибрагьим пайхаммарны къурбанлыгъын къабул этгени, бизин къурбаныбызны Аллагь къабул эт», — деп айтып, шулай дуалар этмек яхшыдыр, къардашлар, борч тюгюл. Гьайванны соягъан заманда бола туруп, къардашлар, ибадат чы дагъы бу, къурбан деп айтагъан зат Аллагьгъа этилеген ибадат. Биз Аллагьгъа этилеген ибадатны таза ерде этме къарагъыз. Нас ерде, гьайван араларда, затларда соймай, бола бусагъыз, гючюгюз бар буса, таза ерге чыгъарып союгъуз деп айта къурбанны соягъан заманда. Гьайванны сойгъан заманда оьлгюнче алдын оьзю сойгъан ерден башгъа ерге апармагъыз. Сойгъунча алдын гьайванны елкесин, оьлгюнче алдын гьайванны елкесин сындырмагъыз. Гьайван оьлгюнчеге полностью башын гесмегиз. Гьайван оьлгюнчеге алдын ону илмегиз. Гьайван оьлгюнче алдын ону сыдырмагъыз. Гьайван оьлгюнче алдын ону къолун, бутун гесмегиз деп айтып эсгертген. Гьайванны соягъан заманда соягъан адам оьз къолундан сойса яхшы, эгер де бажармай буса, башгъа адамгъа вакил этмеге гёрсете. Вакил этеген заманда булай этежек: «Мен сени вакил этдим оьзюм саялы сюннет къурбан соймагъа», — деп айтып, сюннет деген сёзню подчеркивать этерсиз, къардашлар. Амиражда бар ихтияры, мисал учун, запинни вакил этмеге. Единственный, шу къурбанны вакил этмеге ихтияры бар. Башгъа ерлерде, къардашлар, вакил этмеге ихтияр да ёкъдур. Гьайванны соймагъа деп айтып чыгъарагъан заманда, гьали о союп, хырданы союп битген заманда, онг къолуна къумманны да алып, «Аузу биллагьи минаш-шайтанир ражим, бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтып, жаны чыгъагъан заманда гьайванны авзундан сув тёкмеге яхшыдыр. Неге тюгюл эсе, жаны чыгъагъан заманда авзундан сув тёксе, гьайвангъа енгил оьлю бола, рагьат бола жан бермеге, рагьат кюйде гьайван оьлсе, шону эти де таза боладыр деп айтмагъа герек. Сойгъунча алдын гьайванны апарагъан заманда бек тюртмей, айры къайдада языкъсына туруп апарыгъыз дей, соймагъа апарагъан ерге. Соймагъа деп апарагъан заманда гьайванны сол къабургъасына ятдырып, шо гьайванны бетин къыблагъа бакъдырып, оьзюнг де къыблагъа бакъгъан гьалда, гьайванны уьч де аягъына байламаны байлап, оьрдеги онг якъдагъы, къыблагъа бакъгъан заманда гьайванны оьрдеги онг якъдагъы, артдагъы буту болуп токътай. Шо артдагъы бутун гьайванны байламай къоюгъуз. Жан береген заманда гьайван тырпылдасын учун. Жан берегенде гьайван тырпылдаса, гьайван рагьат, тынч оьле ва болгъан чакъы къаны кёп чыгъа, къаны кёп чыкъмакъ булан да шо гьайванны эти де таза бола, татли бола деп. Союп битген заманда, къардашлар, гьали алда айтгъан эдим, сойгъунча алда «Важжагьту важгьияны» мушрикин дегенлер охума яхшы деп айтып. Гьайван союп битген заманда: «Инна салати ва нусуки ва магьяя ва мамати лиллагьи раббил аламин, ла шарика лагьу, бизалика умирту ва ана минал муслимин», — деп айтмакъ яхшыдыр. Боламыса гьа. Яда союп битген заманда ярай айтмагъа, дуа этмеге: «Гьей Аллагьым, шу гьайванны сен магъа савгъат этип бергенсен, уллу ниъмат этип бергенсен, Аллагьым, бусурманлар ашасын деп айтып шу гьайванны бергенсен. Сен берген ниъматны, сен берген гьайванны, Аллагьым, сагъа да рази болуп, сагъа ювукъ болма сююп, шуну сюннет къурбан деп айтып сойгъанман. Гьей Аллагьым, мени сойгъан сюннет къурбанлыгъымны къабул эт дагъы, къабул этеген сенсен дагъы», — деп айтып, гьайванны союп битген заманда шулай дуа этмакъ да яхшыдыр, къардашлар, айтып боламыз. Гьайванны союп битген заманда уьстюнде къаны бармыса, къанларын, затларын тазалап, гьали бу ерде бир зат унутуп къалдым. Гьайванны, къойну сойгъунча алдын намаз жувунуп союгъуз деп айтып эсгерип геле. Ай, намаз булан гьайванны соймагъа союп, союп битген заманда уьстюнде къанлар, затлар бар, шолар къанлардан тазаланма да тазаланып, сонг эки ракат сюннет намаз къылса, мен ният этдим эки ракат сюннет намаз къылмагъа, Аллагьу акбар деп айтып къол байлап, Алгьамланы артында «Инна аътайнакал кавсар», яда «Къулгьу», «Къул я айюгьал кафирун», билегенлер, билмеймисе, «Къулгьулар» охуп къойса ярай. Эки ракат сюннет намаз да къылып, дуа этмакъ да суннатдыр, къардашлар. Шо намаз, дуа этеген заманда шо адамны дуасына уьйдегилер, яшлары, къатыны, эркиши, барысы да къошулмакъ да яхшыдыр. Неге деп айтсагъыз, къардашлар, къурбан да союп, артында эки ракат сюннет намаз да къылып, намаз къылгъан заманда дуа этсе, Аллагьу Таала этген дуаларын къабул этеген саялы. Шо саялы шо дуа этеген заманда уьйдеги, ожакъда бары да адамлар къошулуп: «Я Аллагь, ожакъгъа баракат болсун, биз соягъан къурбанланы, Аллагь, сен къабул эт, юреклерибизге иман, дин сал, оьмюрюбюзге баракат сал», — деп айтып, намаз къылгъан адамлар, артында амин деп айтагъан адамлар да шо дуа этсегиз, шо заман Аллагьу Таала дуаларыгъызны къабул этер, къардашлар. Бу гьайван, къурбан соймакъ сюннет деп айтабыз, къардашлар. Сюннет деп айтагъан зат не затдыр? Сюннет деп айтагъан зат бу ерде сен гьайванны къурбан, сюннет къурбан этип сойгъан заманда шону бир пайын пакъырлагъа, ярлылагъа бермеге борчлусан, амма къалгъан этин оьзюнг сюйген кюйде къоллама ихтиярынг бар деген зат. Сюннет къурбан сойгъан заманда садагъаны лап да яхшы къайдасы, оьзюне оьпке-бавурун, юрегин къоюп, къарынларын къоюп ашамагъа. Амма къурбанны этин ашамакъ булан адамны къаркъарасына баракат югъар деп бар, иман, дин югъар деп бар, къардашлар. Оьзюне баракат, иман, дин юкъсун учун оьпке-бавурларын оьзюне къоюп ашамагъа деп айтып, уьйдеги адамлар бары да жыйылып ашайгъан кюйде. Сонг полностью бары да этин садагъа этип ойлашмакъ, къардашлар, шу садагъаны лап да арив, лап да асылы къайдасыдыр. Эгер де, къардаш, шулай этебиз, эгер де союлагъан къурбаныбыз сюннет къурбан буса. Амма борч къурбан буса, къардашлар, борч ниятына этилген къурбанны этин ашамагъа, мени атымдан союлгъан буса, шу къурбаным да мени борч болса, шогъар мени атымдан союлгъан чы, шону магъа ашамакъ гьарамдыр, къалгъан адамлагъа ярай ашамагъа. Бу бир. Борч деп айтып, нюдюр этип, къурбан сойса, обычно союлгъан къурбанны савабындан эсе 70 керен артыкъдыр, къардашлар, нюдюр этип союлгъан къурбанны савабы. Нюдюр бола, къардашлар, мен нюдюр этемен шу гьайванны къурбанлыкъгъа соймагъа. Яда буса Аллагь учун магъа борч болду шу гьайванны къурбан этип соймагъа. Яда буса бу мени къурбанлыгъым, мен муну къурбан этип сояман деп айтып, шулай подчеркнуть этип айтсагъыз, къардашлар, шу союлагъан гьайван къурбанлыкъ бола. Къурбанлыкъ болгъандан сонг, обычный къурбандан эсе савабы 70 керен артма да арта. Шону эти полностью пакъырлагъа, мискинлеге, гьали бизде бар чы списокдагъы ярлы адамлар. Именно шолай адамлагъа берип, этлерин уьлешмеге полностью борчлу бола. Амма эгер де сюе бусагъыз, олар садагъа да этежекбиз ва оьзюбюз де ашамагъа сюебиз деп айта бусагъыз, къурбанны гьакъында сёйлеген заманда, бу мени сюннет къурбаным, Аллагь буюрса, сюннет къурбан сояжакъман. Яда буса, иншаллагь деп, иншаллагь, мен къурбанны алажакъман. Иншаллагь, муну мен къурбангъа сояжакъман. Яда буса, Къурбан байрамгъа муну мен сояжакъман деп айтды. Къурбан деп айтмай, Къурбан байрамгъа мен муну, бу гьайванны сояжакъман деп, шу къайрыда айтсагъыз, шо союлагъан къурбан, къардашлар, сюннет къурбан болуп токътайды. Садагъа этип береген заманда биширип, къурутуп, къызартып бермей, чий къайдада берсин деп айтып эсгерип гете. Адамлагъа бермек яхшы, неге тюгюл десе, чий къайдада берген заманда этни арив татыву да бола, уьйдеги адамлар къазан аш да этип, барысы да шо къурбанны этин ашайгъан саялы. Тувмагъан яш саялы, къардашлар, къурбан союлмайды. Ананы къурсагъында гьали бола, янгы гелин алгъанлар бола, яшгъа токътагъан, шо яш саялы къурбан сояман деп айтма сюегенлер бола. Шолай яш саялы къурбан союлмай, тувулуп тюгюл эсе. Гьали бу ерде бир зат бар. Шуну да эсгерип къояйым. Къурбан союла, къурбанны соймагъа сюннет совершеннолетний болгъан улангъа да, къызгъа да. Совершеннолетний улан бола, гече юхлайгъан заман шайтан алдатамыз улан яшны, къыз яш совершеннолетний бола, къыз яшны бою бузулса. Совершеннолетний болгъандан сонг къурбан соймакъ сюннет, болмаса сюннет тюгюл деп айтагъан бир-бир алимлер бар. Тек гиччи яшлагъа сюннет, къурбан соймакъ сюннет тюгюл деп айтамса да, гиччи яшгъа къурбан соймакъны къурбанлыкъ боладыр, къардашлар. Имам Шафии мазгьабда шуну гьакъында эки тюрлю мнение бар. Бир-бир алимлер мнениеси шулай. Башгъа алимлер айта, гиччи яш буса да къурбанны соймакъ да сюннет деп айтып эсгере. Къайнатаны бар буса, гьарам башгъалар соймагъа ошамай. Гьарамчы тюгюл, гьарамчы тюгюл. Именно шо айлы къатынгъа сояман деп айтып, къурбан сойсагъыз, арив болур. Неге тюгюл эсе, къурбан соймакъны Аллагьу Таалагъа, Аллагь берген ниъматлагъа шюкюрлюк этгенлерден боласа бир, Аллагьу Таала бир гележекде болажакъ гьар бир хатар-балалардан сакълай. Шо сакъланмакъгъа бир токътагъан къатынгиши де бек къадир болмакъ саялы, къатынгишиге сойсагъыз, арив болур. Яшгъа токътагъан буса. Оьлген адамгъа къурбан союлмай. Эгер де оьлген адам оьзю сав заманында яшларына мени артымдан къурбан союгъуз деп айтып, Мугьаммат пайхаммарны йимик васият этмеген буса. Эгер де шо оьлген адам оьзю сав заманында васият этген буса, васият кагъызына язмакъ яхшы, авзундан айтып къойса да бола, къардашлар. Эгер де шо васият этген буса, ол мен оьлгенден сонг, яшым, уланым, къызым, яда уланым уланы, мен оьлгенден сонг, сен гьар заман гючюнг етишсе, къурбан соярсан, сойгъан къурбанны этин ашарсыз деп айта буса, оьлген адам саялы къурбан да ярай соймагъа, шо къурбанны этин де ярай ашамагъа. Амма этин ашагъыз деп айтмай, янгыз къурбан союгъуз деп айтгъан буса, шо оьлген адамны атындан къурбан союлса, шо къурбанны этин полностью садагъа этип уьлешмеге борч болур. Гьасили калам, къардашлар, къурбанны гьакъында шу айтма, шу ерде айтмагъа башласакъ, дагъы да кёп зат да бар. Къурбан соймагъа къойлар, затлар, тарыкъ адамлар бар буса, мороженое заводда шу Калима гьажи къатыны, шоланы фермасында ишлейген Гьайдарбек деп уьр къазаншлы яш магъа звонить этип айтгъан эди: «Ислам гьажи, бизде фермада, мунда мороженое заводда бир 100-ден де къолай къоюбуз бар. Башгъа кёп де айтмажакъбыз, 5000, 6000 манат деп айтарбыз. Адамгъа билдирсенг, арив болар эди», — деп айтып магъа тилеген эди. Сизге де билдире тураман. Къойлар, къурбангъа сойма къой алма сюе бусагъыз, фермагъа барып алмагъа да ярай, къардашлар. Сонг байрам гюнню гьакъындан, къардашлар. Гетген жумада мен айтгъан эдим сизге, 12-си къатты гюн, Зулгьижжат айны биринчи гюню деп айтып. Ай гёрюнгюнче алдан окъ айтгъан эдим. Шу мен айтгъан кюйде гертиден де Саудовский Аравия, бусурман гьукуматларда, бизде часовой поясындан бир къайда гелеген гьукуматларда янгы ай тувуп да гёрюнген, Маккада, Мадинада, къардашлар, къатты гюн 12-си биринчи гюн болгъан Зулгьижжат айны. Бизде де Дагъыстанны муфтияты да, олар да 12-си Зулгьижжат айны биринчи гюн деп айтып, олар да объявить этген. Шолар этген объявленияларына гёре, къардашлар, Аллагь буюрса, Къурбан байрам гюн 21 августда, вторник болажакъ. Эртен 6-гъа ярымда шунда такбирлер салма башлажакъбыз. 6-гъа ярымдан 6 болгъунчагъа такбирлер салынажакъ. Сагьат 6-дан сонг бир гиччирек ваъза-насигьат болажакъ. насигьатдан сонг байрам намаз да къылып, шонда битдирежекбиз, къардашлар. Моллалагъа айтмагъа сюеген затым: моллалар алда болмагъа тарыкъ адам. Шо байрам гюнлер болгъан заманда халкъгъа, общий халкъгъа 6-гъа ярым деп айтамысан, шолар бир 10-15 минут алдын ишлеп, 6-гъа ишлеген заман шунда гелигиз, моллалар. Моллалар, барыгъыз да алда рядда олтуругъуз, бары халкъдан башлап такбир салмагъа башлагъыз, къардашлар. Шолай болса, арив бола, къардашлар. Сизге тилев, гелигиз. Я Аллагь, шунда этген ваъза-насигьатдан пайда алма Аллагь барыбызгъа насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.